Anarni, Eqqagarni Pujorsunnilu. Tamakkuupput Ikerasaarsummiut ulluinnarsiutaat. Eqqaavissuarmi anartarfinnillu Kueraavik nunaqarfiup qeqqaniipput. Utipiluttorujuuvoq. Sualupput ataasinngorneq, pingasunngorneq, tallimanngornerlu anartarfilerisut kueraagaangamik qaniasserlugu nunaqarfitta iluani pisittarput. Aasianni Midnight Sun Marathonartoqarsimanera aamma nutaarsiassiissutigissavarput. Juulip qaammataani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Eqqagassarpassuit ikuallatassat, ikuallassinnaanngitsullu minnerunngitsumik annat, tamakkuupput Ikerasaarsummiut nunaqarfimminni ulluinnarsiutaat. Eqqaavissuarmi anartarfinnillu Kueraavik nunaqarfiup qeqqaniipput. Aasarmat eqqaavissuaq innuttaasunut kinguneqarnerluppoq. Allaat meeqqat silami aneernissaat killilerneqartalersimalluni. Ikerasaarsuk tikiinnarlugu takusassat makkuupput, eqqagassammi anartarfiillu puussiartaat nunaqarfiup iluani takussaapput. Utipiluttorujuuvoq. Sualupput ataasinngorneq, pingasunngorneq, tallimanngornerlu anartarfilerisut kueraagaangamik qaniasserlugu nunaqarfitta iluani pisittarput. Nunaqarfimmi eqqaavissuaq anartarfinnillu Kueraavik illut akornanniimmat eqqakkat niviukkanik ulikkaartut, soorlu nillataartitsiviit, errorsiviit palitsillu pisiniarfimmit 80-inik allornernik ungasitsigisumi inissisimapput. Taakku peqqutaallutik meeqqanik illut silataanni aneertitsinissaq killeqartariaqalersimasoq marlunnik qitornalik Nielsine inuusuttoq oqarpoq. Uanga meeqqakka angerlaqusarpakka soorunami piuminaattaraluarput aneerusullutik kisianni illersorusullugit angerlaqusinnaasarpakka. Ajornartorsiulli takornartaanngilaq, eqqaavissuup nunaqarfiup iluani inissisimanera pillugu innuttaasut isornartorsiuinerat ukioq 2008-mi siullermik KNR-ip nittartagaani allaaserineqarpoq, kingullermillu 2015-imi Qanoruukkut Nielsine inuusuttoq apersorneqarsimalluni. Massakkut juulimili ikinneqarami suli ikinneqaqqinngilaq, massakkut naasi ulikkaaqqavoq kiannerani qanoq, quperlusunnissuaq. Taavalu anasunnik, qorsunnik, tipilerujuusarput illup akornanni taamanna piinnaleraangami ikinneqarani. Eqqakkat anartarfinnillu Kueraaviup nunaqarfiup iluaniinnerat peqqissutsimut toqqissisimananngitsut 38-nik ukiulik oqarpoq, taakkulu nunaqarfiup ungataanut nuunneqartariaqaraluartut isumaqarluni. Tassa toqqissisimananngilaq tipaat soorlu ilaa arlaatigut napparsimalersitsinissaa imaluunniit qanoq. Toqqissisimanerini ajorpara, naamarusaaninngarutsigumita ukiut qassit qaangiuppata soorlu tamakku ilaa takorloortarpakka. Nuunneqarnissaa erinanartorujuuvoq. Eqqaavissuup nunaqarfiup iluaniinneranik isornartorsiuisuni Nielsine inuusuttoq kisimiinngilaq. Eqqaavissuummi nunaqarfiup iluaninngaanniit allamut nuunneqarnissaa Kommune Qeqertalimmut siornatigut noqqaassutigisarsimallugu nunaqarfimmi aqutsisunut ilaasortap Anton Petersenip oqaatigaa. Kommunimut noqqaassutigisarparput eqqaavitta illunut qanippallaarnera pillugu nooqqullugu. Kingulliit ilaanni eqqaamavara taamatut iliuuseqarnitsinni tassa angusaqarnikuugaluarpugut eqqaavi salinneqarmat. Ukiut marluk matuma siorna imaarlugu salinneqaraluarpoq, kisianni taassuma siuliani paasivara pilersaarusiorneqarpallaanngitsumik taamatut iliortoqarsimasoq, tassa pilersaarusiortoqarsimappat nuunneqarnissaa taamanikkut immaqa anguneqarsimasinnaagaluarpoq. Ikerasaarsummi eqqaavissuup nunaqarfiup iluaninngaanniit allamut nuunneqarnissaanut taamatullu eqqaavissuup torersarneqarnissaanut Kommune Qeqertalik 1 millionit koruuninik siorna ukiaanerani illikartitsivoq. Taama ataatsimiititaliami inuami siulittaasup tullia Hans Aronsen paasissutissiivoq. Eqqagassat nunaqarfiup iluaniittut allamut nuunneqarnissaat innuttaasunit ukiorpassuarni isornartorsiorneqareersorlu taamatullu iliuuseqarfiginiarneqareersoq piviusunngortinniarneqalerpoq. Eqqaavissuup sumut nuunneqarnissaa Kommune Qeqertalimmi atorfilittat Ikerasaarsummi ulluni tulliuttuni pilersaarusiorfigissavaat. Nunaqarfiup qeqqaniit nuunneqassooq eqqaavik. Nuunneqarnissaanut taava pilersaarusiortoqarnissaanut massakkut suliaqartussamik Kangaatsiaminngaanniit aallartoqangajalerpoq. Taannalu ulluni qaninnerni suliassamik tassani suliarinikkiartorluni aallassaaq. Kommune Qeqertalimmi atorfilittat Ikerasaarsummi eqqaavissuaq pillugu pilersaarusioreerpata eqqaavissuup qaqugorpiaq nuunneqarnissaa paasinarsiumaartoq Hans Aronsenip ilanngullugu oqaatigaa. Maannamulli aappaagumut naatsorsuutaagallarpoq. Angut 81-inik ukiulik Qeqertarsuarmeersoq ajunaarpoq. Umiatsiaq inuttaqanngitsoq Qeqertarsuarmi politiinut arfininngormat kalerriutigineqarmat ujaasineq aallartippoq. Umiatsiallu inua ajunaarsimasoq politiinit kingorna nassaarineqarluni. Tamatuma saniatigut dealerilaami umiatsiaaqqamik aallarussisoqarsimavoq. Arnap inuusuttup 17-inik ukiullip umiatsiaaraq dealerilaamiit sermiligaamukarniarluni aallarussisimavaa. Umiatsiaararli motoriiarmat 17-inik ukiulik politiinut arfininngornerup ullaassaani sianerpoq. Politiillu arnaq inuusuttoq ornippaat ajunngitsorlu nassaaralugu. Meeqqanut 22-nut Danmarkimut 1951-imi aallartitaanikunut utoqqatsertoqassagaluarpalluunniit misissuisoqarnissaa suli pingaaruteqartoq Kim Kielsenip oqaatigaa. Danmarkip statsministerertaapata Mette Frederiksenip utoqqatsernissaa Naalakkersuisut siulittaasuata nuannaarutigigaluarlugu pisimasup qulaajarneqarnissaa suli piumasaraa. Naalakkersuisut siulittaasuisa siulia Lars Løkke Rasmussen isumaqatigiissuteqarfigereernikuuarput taakkununnga meeqqanut tunngatillugu qulaajaasoqassasoq. Taava taakkua kingornatigut alloriaqqinnissaq tulleq suussanersoq iserfigineqartussaassaaq, Kim Kielsen oqarpoq. Mette Frederiksenip aallartitaanikunut Bornholmimi qassimiuartoqarnerani sapaatip akunneri marluk matuma siorna utoqqatsernissaanut neriorsuutigaa. Aasaq aamma tassaasarpoq Avannaani Seqernup kaaviinnalernera. Seqinerlu kaaviinnaleraangat Aasiaat Midnight Sun Marathonip aaqqissuunnera aamma ileqquulersimavoq. Seqernup kaaviinnaleruttorfiani tallimanngormat arpattoqarmat malinnaavugut. Takisuumut arpanneq marathon Aasiaat illoqarfiata qeqqani tallimanngormat unnukkut arfineq-pingasumut aallartinneqarpoq. 270 missaanniittunut peqataaffigineqarluni. 3 kilometer eller ting? 4,7. Ah, okay. Apuutissagavusi? Okay. Ah, arpalluarisi. Ukioq manna marathonnertitsineq Kalaallit Nunaanni pissartanngorniunnerunngilaq ukiunilu siuliinisuulli massakkut nunatta avataaniit immikkut aggertunik peqataasoqarani. Taamaallaat sulinngiffeqarlutik Aasianniinnertik nalaarlugu arpattoqarnerani peqataasut avataaneersunik soqutigineqarnera annikilleriarsimanerpoq. Massakkut toqqagassarleqalerput unamminartut taaneqarsinnaasut taakkualu nutaatut isigalugit arpattartut arlallit. Soorunami orneqarpaat ila ornittarpaat. Taamaattumik imatut uagut maani ingerlattakkatsinni soorunami sunniuteqarpoq, ilaat tikeraartorisartakkagut maannakkut allanut misileerusullutik allamukarput. Nalunaaqutaq arfineq-pingasunngormat arpattussat aallakaaginnaqaat arpaffilliuna manna qanoq sivisutigisumik arpanneqarsinnaasartoq. Ukiut isikkanni marluk immaqa una 14 matuma siorna 2 timer 47 minutsertoqarnikuuvoq sukkanerpaamik maani arpaffiit taanna. Aarillumi marathonnertut siullersaat tassalu Aasianni nakorsaq apuulluinnaqqissaalerpoq. Det var godt. Sidste runde var lidt hård, synes jeg. Ajunngilaq, naggataani pikkunarsilaaraluarpoq. Nuannersorujussuuvoq aqqutaat tamaat qimmassaasoqartuarluni, inuulillaramali aatsaavissuaq arpannermi ajugaavunga. Oqimaataaraluaq anori saqqummiussaq nuigaanni matunnalaaraluaq kisianni ajunngilaq. Marathonimi ajugaasup Pernille Linde Jellestadip 3 timit 46 minutsit 30 sekundillu atorpai. Nummer 2-usullu tassa Edvard Poulsenip 4 timit 3 minutsit 18 sekundillu atorlugit. Aqagu arpannissamik pilersaaruteqaruit silallu qanoq innissaa apeqqutaatikkukku silassamik ilimasaarut aqagumoortoq saqqummiutassara tusarnaariannguaruk. Qaanaami seqinnissaaq 10-t 15-illu akornanni kiassalluni. Upernavimmiit Paamiut tikillugu sumiiffinni amerlasuuni nuiassaaq putsertarsinnaallunilu. Ilorpasinnerusumili seqinnilertarsinnaassaaq. Marluk arfineq-marlullu missaanni seqinnersumilu 10-t 13-illu tungaanut kiassangatinneqarpoq. Kujataani nuiassaaq siallilertarsinnaallunilu sisamat qulingiluallu akornanni kiassangatinneqarluni. Tasiilami nuiassaaq piffissallu annersaani siallissalluni. Arfineq-marluk missaani kiassaaq. Kiisalu Ittoqqortoormiini seqinnilertassaaq tamaani 10-t tungaanut kiassangatinneqarluni. Tamakkuupput ullumikkut saqqummiussinnaasagut, aqagu taamaalerpat isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.